Ti paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Angkel, bulodakon diay nangina a sapatosmo. Apay met a bulodem? Padasek man met ti agsapatos iti nangina. Ay, kua. Saanmo a bagay nga agsapatos iti nangina. Bagayko, nakalaing. Ay, ay, sus! Ay, wano, isublim a dagus, a. Wen, Angkel, ipasikatko laeng kadagiti padak a tricycle driver. Ay, kua. Diak nakita. Nabaddengak gayam ti sakam. Kunak no bato. Sakak dayta, Chief. Apay met a binaddekam met lattan? Nay ko. Kitam ngamin datoy sapatosko. Nagngina daytoy. Daytan sa met di agun-unay no magnaka, Chief. Adda kastoy a sapatosmo? Nangina kunam met. Diak kabaelan ti gumatang iti nangina a sapatos. Sige, ditakan. Ha? Innak man ipasikat kadagiti dadduma a tricycle driver. Baddekam met a ti saksakada. No agannayda met a kas kaniak. Ay, Badong, apay ngay a dayta laeng met sapatosmo ti linabaam, ket nagadu ti lalabaam? Apay koma paglabaennak, a? Ket sika met ti paralaba. Kalpasan a malabaam dayta sapatosmo, ania ngay ti sumaruno nga aramidem? Ay, ket innak ibilag, a. Ania pay koma ngay? Dayta laeng ti aramidem? Saannak a mapaglaba toyen. Trabaho aya ti lalaki ti aglaba? Daytoy laeng sapatosko a ti linabaak. Nangina a sapatos daytoy, tapno ammom. Kabayatan nga ur-urayek a mamagaan ti imbilagko a sapatosko, iturogko man pay biit ditoy atiddog a tugaw. Bay-am ni Tuyang nga aglaba a maymaysana. Kakaisuna, nagmayat ti maturog no kastoy nga oras. Kagapgapu met ni Kuarog ditoy tersina. Ania manen ti immayna inaramid ngay ditoy tersinam, Kagawad? Saan met nga immay gimmatang. Immayna laeng impasikat diay nangina kano a sapatosna. Ha? Kasta met ni Chief? Laeng nga agpasikat? Oh! Adda pay gumatgatang a binaddekanna ti sakana. Kasta ti inaramidna idiay paradahan kaniak. Uray la nagannaannay, a. Ay, pasikat gayam daydiay a tao. Wen, pasikat. Ngem saannan sa a kukua diay sapatos. Akinkukua ngay? Hu? Insa met, Kapitan. Binulodna laeng. Ay, kukua gayam ni Kapitan daydiay a sapatos. Ay, Kagawad, mabiit lang. Ania diay makitkitak a puraw? Puraw? Ayanna? Diay manok! Ay, innak man kitaen no billik wenno bato. Tuyang, ayanna diay sapatosko? Naa, apay a damagem kaniak ket kalablabam laeng itay? Wen ngarud, ket awan met idiay ruar. Kitaem a idiay nangikabilam. Awan ngarud. Ket saanmo a damagen kaniak a? Pangbirokam ngay. Sa pay nangina daydiay a sapatosko. Annay, annay, ikaw. Dimo maddakan ti saka. Annay, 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 annay. Bales, bales laeng, Che. Adda met ti sapatosmo? Nangina daytoy. Oh, oh, oh. Diak mamatay a nangina dayta. Nangina ngarud. Ita, addan sapatoska. Ania koma pampanunotem met, Che? Ita, agarem a. Agarem? Ay, wen sa. Kayatko dayta. Sadino ngay ti pagarmanta? Diay ili, a. Ta adu ti napipintas a babbalasang idiay. Mayat sa idiay bugyas, Chief. Ha? Ngem sige, padasenta pay idiay ili. Napananna ngay. Awan met diay sapatoska. Ay, pare! Ay, parang may hinahanap ka, ah. Ay, wen, pare. Imbilagko man a sapatoska. Awan met ditoyen. Na, amangan no intaray ti manok wenno adda nangala. Naturogak ngamin. Ket isu a diak nabantayan. Ha? Addan sa nga agpayso nangala, pare. Ay, ay. Nangina ngamin daydiay a sapatosko, kay. Ay, sapay umayka koma awisen, ta mapanta idiay ili. Apay aya, pare? Ania ti aramidenta ngay idiay ili? Inta aghappy-happy, ah. Ha? Aginumta idiay, pare? Oo. Mag-chicks pa tayo, ah, kung kayatmo. Ay, nagmayaten no kasta, pare. Ngem, Kunam met a mapukpukaw diay sapatosmo. Ay, wen ngarud, pare. Kasano ngatan ngay? Uray siakto pay ket awan diay sapatosko. Ta binulod ni Kuarog nga ipaspasikatna kano. Dina pay insubsubli. Alangan met nga agtsinelasta lattan a mapan. Ay, kababain, a. Kapitan, agtsinelas iti adda galotna. Anianto met ti maibaga dagiti makakita kaniak? Oh! Ay, ket sigurado a katawaandaka, a, pare. Uray sika met, pare. Saan a mabalin nga agtsinelaska. Pangkis pay met ti tsinelasmo. Wen ngarud. Ania, sino ngata aya ngamin ti nangala diay sapatoska? Adda nangala iti sapatosmo? Ay, sigurado nga adda, pare. Imbilagko laeng ita pagbiit. Awanen! Awan kano ni Kuarog dita paradaanda. Na, apay napananna manen? Ket no kasapulakon diay shoesmo? Ay, nagpailida kano. Kaduana diay tanod a barkadana. Unay metten, siak ti naawanan iti sapatos. Apay ngamin aya ta ipabpabulodmo ti sapatosmo? Napanna ngarud innala. Ita, agrekla-reklamoka. Sa pay adda koma papananmi ken ni Pare Badong ket. Nay. Sadino ti papananyo? Ta apay a masapul nga agsapatoskayo? Mapukpukaw diay sapatos ni Badongko, Mare. Nay, asino ngay met koma ti mangala iti sapatosna? Imbilagna laeng nagpukaw, a. Ay sus, adda agal-ala ditoy barangaytayo no kasta. Narigaten ti basta agibilag ni Tarwar. Nasken a maidanon daytoy ken ni Kapitan. Ala, bay-am, ta siak ti mangidanon ken ni Kapitan. Ibagam a mapukpukaw diay nangina a sapatos ni Badongka. Masapul kadi nga ibagak a nangina a sapatos? Ket wen a, saan ngamin a basta-basta daydiay a sapatos ni Badongko, Mare. Awanen diay planota nga agpaili, pare. Talaga nga awanen. Awan metten ni Kuarog a mangisubli iti sapatosko. Ken awan metten diay sapatosko. Talaga a tinakawdan sa, pare. Binirokmo? Talagang wala. Wen, pare, awan a talaga. Tinakawda ngaruden a diay shoesmo. Adda agtatakaw iti sapatos iti lugartayo, pare. Ay, ania met dagita. Nagadu a takawenda. Ay, diay pay la sapatosmo man. Wen ngarud, nangina ngamin, pare, daydiay sapatosko. Nangina. Ay sus, apay makakankantakon idiay videoke? Ay, maammuak laeng no asino ti nangala diay sapatosko. Makitana! Chief, saanta nga agaw-awiden? Apay a saan? Ket nakaaremta metten. Wen a, ngem dita met napasungbat dagiti inaremta. Sungbatandata inton agsublita. Nakasapatosta ngamin iti nangina ket. Ala, agawidta ngaruden. Ta isublik daytoy sapatosko ken ni uncle-ko. Isublim met dayta sapatosmo. Asino gayam ti nangbulodam? Nangbulodan a sasawem met. Kukuak daytoy, Chief. Apay, agbubulodak? Kukuam dayta? Wen. Ha? Ket no awan sapatosmo idi, awan igatangmo. Ha? Ay, bigla nga adda natnag idiay langit a kuarta. Ha? Oh. Kukuam gayam dayta a sapatos. Imbagka pay ta adda inggatangmo. Ay, usarekto manen inton sumaruno nga umayta agarem, Chief! Ay, nasken a dinak makita ni uncle-ko. Hey, Kuarog! Ilemlemmengam sa met ni uncle-mo. Ha? Ay, saan. Apay koma nga ilemmengak ngay? Wen a, ta agsirip-siripka met ditoy inaladanda. Ay, kitkitaek laeng no adda ni uncle dita balayda. Adda idiay barangay hall. Ayos ngarud no kasta. Agistambayak pay idiay paradaanmi. Ay, agurayka met. Sapatosnan sa met dayta insuotmo. Ha? Ay, kua. Saan met a? Sapatosko dayta. Sapatosna! Imbagana kenka. Inur-urayennaka, ta kasapulanna dayta sapatosna. Kasta kadi? Wen, mapankami koma agvideoke idiay ili. Ngem gapu ta awan sapatos nga usarenna, saankamin a natuloy. Ah, Adda gayam planoyo nga ag-videoke idiay ili. Wen met, mapankami pay koma ag-chicks, a. Ha? Ngem saankami a natulod. Dayta ngarud sapatosna nga adda kenka. Innak ngarud isubli idiay balayda. Kababain met ken ni Angkel. Apay, Kuarog? Umayko isublin daytoy sapatos ni Angkelko, Antay. Ay, nasayaat met. Ta idi pay la naminsan nga aldaw a padpadaananna. Wen ngarud, isu met ti ibagbaga ni Tata Badong. Ngem, planoda gayam ti agpaili ken ni Tata Badong. Kasta aya? Mapanda kano ag-videoke, ken adda pay imbaga ni Tata Badong a planoda. Ne, ania dayta a planoda? Mapanda kano ag-chicks. Ania? Isu nga umaykon isubli daytoy sapatosna tapno matuloy ti planoda. Ah, adda gayam planoda a kasta, a? Pakibagamto ken ni Angkel nga insublikon daytoy sapatosna. Mabalindanton ti agpaili ken ni Tata Badong. Nagmayaten ti plano dagita nga agkumpare. Awan met la pasaherosen. Aldawen. Jose, uraykan sa met ti pasaherosna. Ay, wen, Tata Badong. Ay, agluganka kadi? Sika ti buinamanaw no agluganka. Saan nga aglugan. Nakitak dayta suotmo a sapatos. Isu nga inasitganka. Ha? Isu dayta ti sapsapulek a sapatosko. Aha? Agbibigbigka met, Tata Badong. Ket no kukuak daytoy. Kukuak dayta. Kukuak kunakto met kenka, nay. Ginatangko daytoy iti nakangingina. Kayatmo a paneknekak a kukuak dayta? Ala man ngarud. Paneknekam a kukuam. Kitaem dayta dapanna. Apay met? Basta kitaem. Apay ngata aya? Na, adda met nakasurat. Wen, Badong dita a kinkannawan. Ket dita met makinkanniged, kaburlisan. Ha? Kayatna a sawen, kukuak dayta. Ay, adda met gayam naganna. Isu met. Ay! Kukuak dayta. Ala, ikkatem. Sublim kaniak. Ay, kua. Ay, uy, nay. Ania pay nga? Adda met gayam naganna. Lokokan. Ta agalaka iti saanmo a kukua. Ket no nakitak gayam a nakabilag, di nalakaw. Ay, idarumkan sa. Ay, saan met a? Dinak idardarum. Diak kayat ti mabitay. Nasayaat ta immay insubli ni Kuarog ti sapatoska. Ay, addan usarek. Apay nga usarek? Malemen a. Ipadpadasko, a. Ania ti ar-aramiden ni Pari Badong idiay ruar? Ha? Ayan na? Daydiay ti nakatakder idiay ruar a kasla ur-urayennaka. Saan met, a? Apay koma ngay nga urayennak? Oh. Nakasukat met, ken nakasapatos pay. Addan sa met planplanuenyo a papanan, Enteng? Ay, kua, awan, awan! Ay, nagkuna kenka. Ay, naisuot koma daytoy nangina a sapatoska. Ahem. Saan a mabalin a rumuarka. Apay a saan? Ditaak la koma a rubayan. Ay, ammokon ti planoyo ken ni kumparim a Badong. Ha? Mapankayo ag-videoke idiay ili. Ay, awan planomi a kasta, Banang. Mapankayo kano pay gayam ag-chicks. Agasem man dayta a planoyo. Ay, agurayka. Sino met ti nagkuna? Ni Kuarog. Ita, ay, aglibakka pay laeng. Ay, kua. Ay, saanka a makalusot, Enteng. Isu nga innak pagawiden ni Pari Badong. Nasken a mapanna tulongan ni Tuyang nga agpakan kadagiti dengngenda. Saan ket a mapankayo ag-videoke ken ag-chicks idiay ili. Agyamanak, Mare Banang, ta inabogmo ni Badongko idi adda idiay balayyo idi kalman. Ta apay, Mare? Nalapdan ti planoda ken ni Kapitan nga agpaili. Ay, wen, Mare. Talaga a linapdak ti planoda. Pinagawidmo kano, kunana? Wen a, ta mapanda kano gayam ag-chicks. Nasayaat daydiay nga inaramidmo, Mare. Angkel, mapanak agarem. Umayko manen buloden ti sapatosmo. Ay, bulodem manen ti sapatosko. Ay, saanen. Dimo met ammo ti agisubli. Isublik met la a dagus. Apaman a maaremko tay kursonadak a balasang idiay ili. Arem-arem. Saan ngarud a mabalin a bulodem? Sige laeng, Kuarog. Bulodem ti sapatos ni uncle mo. Agyamanak, Enteng. Ay, diak kayat nga ipabulod. Ay, ipabulodmon, Enteng. Ta dimo met la usaren. Apay, ti kunam, makapankayo idiay ili ken ni kumparem a Badong nga ag-chicks? Ay, diak ituloy. Ay, innak ngaruden alaen ti sapatos, Enteng. Ay, ay, saan, saan? Ay, wen, Kuarog, alaemon. Linabaak payen para kenka. Uray dimo pay ketdin isubsubli, a. Ay na, Kapitan! Unaykayon aya ken ni Tata Badong, ta ag-chicks-kayo pay la ngamin. Lallakaykayon. Agbalbaliwkayo ketdi. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Kapitan Enteng! Ay, kasano ta itan, Badong? Manipud awanen tay nuangta, ditan makaarado iti pagmulaanta. Ay, dayta ngarud, kayt. Natayto met diay nuangta. Ay, saanta a makatalon no awan ti nuang, Tuya. Sa pay nagnina ita ti nuang, no gumatangta iti kigaw, mabayag pay sa mabalin a pagaradaw. Uray koma no adda mayat nga agpataraken iti nuang, agtarakenak laeng. Ay wen, agbirokka laengen iti taraknenta. Wen, mapanak agdamag, Tuya. Apay nga agtartaraska, Enteng? Nasapa pay met tapno mapanka idiay barangay hall. Innak iwayway diay nuangko sakbay a mapanak idiay. Sikanto ti mangipalinaw inton napudoten. Sa pay adda koma papanak ita. Dayta manen agpalinong iti nuang ti ibagbagam. Kadusam sa. Kaasi ti nuang no mabilang. Sa pay nangina ti nuang. Ay, ania pay ngay no di kasta? Ay, datao manen ti agpalinong iti nuang. Ay, innakon, Banang. Agdiretsoakon idiay barangay hall kalpasan a maiwaywayka. Ania? Ay, agawidka pay ditoy a, ta inka pay agsukat. Dayta kadi ti badom a mapan idiay barangay hall. Wen gayam. Kunak no nakasukatakon. Ay, Enteng, agkabawkan a talaga. Innak manen agpalinong iti nuang. Ay, aldawen, napudoten. Nay, papanam, Mare? Nakakallubongka met iti payabyab. Ay, innak man ipalinong tay nuangmi, Mare. Sa pay nagbanos tay maysa. Guyoden la ngaruden, di pay la magna. Dua gayam ti nuangyo, Mare. Mabalin a taraknenmi ti maysa. Taraknen? Sige, ta ibagak ken ni Enteng no ania ti makunana. Isu ti mangdesision. Ala man, Mare. Ammom met a natay diay nuangmi. Ay, nagrigat ti awan nuangna. Saankami a makaarado iti mulaanmi. Wen, ibagakto ken ni Enteng. Wenno saan, Ibagam ken ni Pari Badong, ta makisao ken ni Enteng. Wen, Mare, awan pay ngamin ta adda napananna. Ibagak inton sumangpet. Apay a kaska la nabambannog, Mare? Wen ngarud, Mare. Napanko ngamin impalinong tay nuangmi. Makain-inumak iti soft drink. Isu nga immayak ditoy tersenam. Apay ngamin a diyo pay la ipataraken ti nuangyo tapno saanka a marigatan? Ay, no ipatarakenmi, ania ngay ti pagarado ni Enteng? Diay maysa ngay, Mare. Duan sa met ti nuangyo. Narigat met ti binigat a mapan agpalinong. Ay, ibagbaga ngarud ni Mare Tuyang a taraknenda kano ti maysa. Ngem ibagak pay a ken ni Enteng no kayatna. Ay, masiguradok a saan a kayat ni Kapitan. Pagkunaam met, Mare. Para kadata laeng daytoy, Mare, a. Managbaybay-a ngamin ni Ka Badong iti nuang. Ania? Kasta kadi? Isu a nabalo diay nuangda, ta dina inasikaso. Naglaing a makibarkada ngamin ni Ka Badong. Naggapuam kadi, Tata Badong? Agbirbirokak iti tarakenek a nuang, Kuarog. Adda kadi ammom nga agpataraken iti nuang? Ay, uray adda ammok, saanko nga ibaga. Baybay-annanto manen. Hoy, Kuarog! Ha? Apay dinak mangmangngeg? Ay, awan ammok nga agpataraken iti nuang. Ay, kunak no adda ammom. Sayang laeng diay orasko a nagdamag kenka. Ha? Panawanka ditan! Ay, nagalas ket ti ugalinan a laklakayan. Ay, asino ngay ti mayat nga agpataraken iti nuang kenka? Ket ammoda met a baybay-am ti tarakenmo. Awan kadi ti nasarakam a taraknem a nuang? Ay, awan met ngarud, Tuyang. Adun ti napanak. Dida met kayat ti agpataraken. Nakitak ni Mari Banang, ta isu ti nangilinong iti nuangda. Imbagak nga ipatarakenna kenka diay maysa. Ket kunana met nga inka kano kasao ni Kapitan. Ay, wen ania. Dua ti nuang ni Pari Enteng. Apay a diak napanunot? Ti la napnapanak. Ay, mapanak man agpakpakaasi kenkuana. Kumparek met. Wen, kumbinsirem ta ipatarakenna ti nuangna. Ta nay, manipud natay diay nuangta, saantan a makaarado iti mulaanta. Wen, Tuyang, innak kasarita ni Pari Enteng. Alika din a, pare. Maasika kaniak, a. Agkumpareta met, pare. Saanakon a makaarado ta awan ti nuangko, pare. Ipatarakenmo metten diay maysa a nuangmo. Ngem dimo baybay-an. Ay, pare. Apay koma baybay-ak ngay? Asikasuek a nalaing ta nuangmo, pare. Awan ngamin ti pagaradok. Basta ikarim a dimo baybay-an. Kaasi la ngamin ni Banang nga agipalpalinteg. Apay koma baybay-ak ngay, pare? Wen, pare, ikarik. Nalukmegto ti nuangmo a tarakenek. Inta ngarud alaen iti nangipalinongan ni Banang. Agyamanak, pare. Sikan ti kasayaatan a kumparek, pare. Adun ti napanak. Dida met agpataraken, uray adda nuangda. Basta ikarim a dimo baybay-an ti nuangmo. Impatarakenmo gayamen ken ni Pari Badong diay maysa a nuang. Ay, wen, Banang, ta kakaasi met dayta. Ay, nasao kaniak ni Mari Kuanang a managbaybay-a kano iti nuangna ni Pari Badong. Ay, inyunay-unayko kenkuana a dina baybay-an. Ay, nasayaat. Ngem uray kasta, kanayon a mapanmo kitaen ti nuang, ta amangan no maliwayanna. Ay, dika agdanag. Saan a bale, asideg iti bangkagko ti bangkag ni Jose. Bilinekto, ta kanayonna a kitaen met ti nuangko. Ay, madanaganak la ngamin. Amangan no pudno met ti naammoak a managbaybay-a iti nuang. Nay, nangalaam ngay dita a nuang? Nagdakkel. Akin nuang dita? Parek nga Enteng, adda met laengen pagaradok. Saantan nga agparikut, Tuyang. Ala, inkanto ngarud iwayway, ta pagaradom inton malem. Dakkel pay met ti tianna. Uray inton rabintaw nga iwayway, kalpasan a mapagarado. Ania? Saanmo nga iwayway sakbay a pagarada? Ket iwaywaykonto, a. Danagmon aya. Di pay madanagan ta nuang, sikanto la ketdi. Naa, kaisangsangpetmo pay laeng, kasadutmo nga iwayway. Ta innak ipagud idiay sirok ti kayo. Adda pay papanak. Papanam manen, inka man makibarkadan. Ania ngay ti kanem ti nuang? Ay, sus, amangan no arabenna ti puon ti kayo. Naglawa ti inarado ni Tata Badong iti bangkagna. Idi nalpas a nagarado, impagudna met ti nuang iti sirok ti kayo. Inikkanna la iti bassit a ruot, saan a pinanawan. Nakon kay. Ay, makadanon daytoy ken ni Uncle Kao. Awan. Nabiit pay la ti panangtarakenna iti nuang ngem imresen ti nuangna. Pasaray dina met painumen. Ay, nagalas ngamin ti aramid ni Tata Badong. Kinaasian ni Uncle, ngem dina met kaasian diay nuang. Naglawa ti inaradona. Ngem diay nuang, adda iti sirok ti kayo. Nakutkuttongen. Parigatenna iti trabaho diay nuang, ngem dina met asikasuen. Ay, sigurado a makaunget ni Uncle Kao apaman a maammoanna daytoy. Ay, Badong, dimo met ipaspastor diay nuang, kimmuttongan. Gagangay a kumuttong a, ta pagar-aradok ket ngarud. Ania met daytoy tuyangkon aya? Nalukmeg idi insangpetmo. Ngem ita, nagkuttongen. Ala, inka ipastor tapno mabsog. Apay nga ipastorko, ket saanko met a nuang? Saanmo a nuang ngem tarakenmo, rumbeng nga asikasuem. As-asikaso. Adda met iti itedko nga ruot. Wen a ngem nagbassit met, ta dayta met makibarbarkada ti in-intunaron. Siempre a, dayta ket ngarud nuangay ti barkadakon. Adda la ket bassit a ruot a kanenna a mabalinen. Ngem imres ngaruden ti nuang ni Kapitan. Imres laeng a, saanko met a nuang, kunak la ngaruden. Nuangda pay. Naa, nagalas ket ti aramidmo. Damagko ket nakuttong kano ti nuangyo nga impatarakenyo kada Kabadong, Mare. Nakadamagam. Isu met ti nangngegko a pagsasaritaan dagiti naginum itay bigat iti tersina. Ay, ibagakto man ken ni Kuarog, ta mapanna kitaen ti nuang. Amangan no agpayso ti nadamagmo, Mare. Wen a, Mare. Amangan no kunkunada laeng ngay. Ngem, apay a diay pay nuang ti nagsasaritaan dagiti agiinum? Adda ngamin limmabas a naglukmeg a nuang idi madama nga agin-inumda. Kuna diay maysa, a no kasano kalukmeg daydiay nuang a limmabas, kasdiay met kakuttong diay taraken ni Kabadong a nuang. Ay, delikado ngarud no kasta, Mare. Ay, ibagak daytoy ken ni Enteng. Enteng, awan kadi ti nadamagmo maipapan iti nuang nga impatarakenmo? Nalawa kano ti inarado ni Pare Badong? Nalawa kano ti minulaanna? Saan a ti inarado ken minulaanna ti kayatko a sawen. Ania ngarud? Ti kano nuang, nagkuttong kanon, binaybay-anen ni Pare Badong. Ulitem man ti ibagam. Nagkuttong kanon diay nuang nga impatarakenmo ken ni Pare Badong. Naawatam diay imbagak? Ay, saan a mabalin. Naglukmeg idi innalana. Ita, nakuttong. Isu nga inkanto kitaen no pudno ti nadamagko. Amangan no sao laeng ti nabartek ti imbagada a kimmuttong. Ay, salbag daydiay a Pare Badong. Ay, amangan no ania ti maaramidko kenkuana. Imbag ta nasabatka, Usep. Nalipatak nga imbilin kenka a pakikitkitam ti nuangko a tinaraken ni Pare Badong. Saan kadi a naibaga ni Chief kadakayo ti imbagak kenkuana, Kapitan? Nga ania? Awan met. Ania ti imbagam kenkuana? Imbagak kenkuana a nagkuttongen ti nuangyo nga adda ken ni Tata Badong. Agpayso ngarud ti nadamagko. Imbaga met la ni Banang a nakuttong kanon ti nuangko. Kasano ngay, Kapitan, ket dina met ipaspastor? Ikkanna la bassit iti ruot no malpas nga agaradaw. Ken panawanna, ken mapanen makibarbarkada? Naglukon a, Pare Badong. Nagkari nga asikasuenna ti nuangen. Saan gayam? Ay, Kap, ania ti aramidenyo ngay? Babawiak ti nuangko. Aw, madama nga agar-arado ni Tata Badong. Nagpayso. Na, ibagana pay a saplitanna ti nuangko. Ay, awanan bain a, Pare Badong. Aguray man. Hey! Pare Badong! Husto daytan! Alsaamon ti nuangko! Hey! Darasenko la kano ngay. Husto daytan, kunak ngay. Pare? Naranggaska iti nuang. Nagkutongen ti nabay-am iti nuang. Pinagtrabahom ngem dimo as-asikasuen. Salbagka. Ibabawikon ti nuangko. No dimo maisubli ti sigud a lukmegna, pagmultaenka ta binaybay-am. Ay, saan koma met a, pare? Awan pagtrabaho. Ay, ikarik, pare. Iwaywaykon. Karika la a karik. Ngem intayab met ti kali ti karim. Alsaamon ti nuang, ta iguyod ni kuan. Dikan pataraknan iti dingwen. Naliwayka a tao. Uray pay agparintumengka nga agkiddaw iti taraken. Ha! Dikanton pataraknan. Ay na, Tata Badong! Asikasuem ti nuang a pagtrabahom tapno napigsa. Ania ngay ita, imbabawin ni Kapitan. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Badong! Itayka pay nga ibabaw! Mapanak ngarud sumakdo. Awan pay met karga dayta timbang awitmo. Mapanak pay la sumakdo. Nagbayagko nga aggunggunay ket aglutoakon. Agur-urayka kadi laeng. Dika la makur-uray. Darasem ti aggunay! Wen, mapanakon. Urayka daytoy a pakitanen aya. Ibbatam man ngamin dayta cellphone nga iggemmaw. Cellphone ka la, cellphone! Ka Badong. Apay, Mare? Itayka pay a nakatugaw dita sango ti tersina. Itay pay aya? Sino katugtugawkon sa laeng, Mare? Itay pay. Imbaonnakansa met ni Mare Tuyang a mapan sumakdo. Kasano man ammuan, Mare? Kasano, nakaigemka met iti timba. Ay, wen gayam ania. Kunak no nakasakdoak. Surotennakanto manen ni Tuyangmo. Isu a nasaysayaat no inka sumakdo. Nay, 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 nay. Awan, ay. Naibusen ti loadko. Unay, ay. Oh, apay a kitaennak a kasta? Ay, dimo kunaen. Mabalin, Mare, umutangak iti load. Ay, kaib-ibusna. Ay, agraman load, utangenyo. Talaga nga umutangak iti load, Mare. Ay, inka ket sumakdo, ta nay. Adunto manen ti agsakdo dita gripo. Siak pay ti umuna a sumakdo. Pilaka, Tata Badong. Siak pay ti umuna, ta seniorakon. Apay met dayta, Tata Badong? Itaykami pay a nakapila dita, eh. Ne, sika met gayam, Kuarog. Diak nakita a nakapilaka gayam, a. Sangsangpetmo laeng, napanka nadagus dita gripo. Agpilaka met a, umayka ditoy malikudak. Agunget ngarud ni Nanam a Tuyang. Kamatennakto manen iti binalsay no diak makasakdo iti paglutona. Siak ngay, ungtannak ni uncle-ko, no saanak a makasakdo iti pagdigosna. Bay-am pay laeng ni uncle-mo. Uray saan nga agdigos, ta nabangsit latta. Ngem siak ngay, agungay ni Nana Matuyang. Isu a paunaennakon, awan paglutona. Pagkadakayo a, ta ubbingkayo pay. Nakasakduakon. Badong! Yawidmon a dayta sinakdom a danaon. Ay, wen gayam. Ay, wen, dumayen! Ah! Uray tengnga ti kalsada, agselselponka latta, laklakayan. Adtoyen ti danum. Ket apay ngay nga inggissom lattan dita agdan? Iyulim a dita ta ipanmon idiay kusina. Kunak man no sika met ti mangiyuli dita agdan. Na, siak la ngaruden ti agluto, siak pay laeng ti pagbagkatam. Darasem ketdi, itayka pay nga ur-urayem. Wen, wen, wen! Reklamoka la reklamo. Saanak nga agdigosen. Na, nagkuna kenka a saanka nga agdigos? Madin ti pay-odmo. Agaputen iti agong dagiti amin a masabatmo. Awan pay met ti sinakdo ni Kuarog. Ay, nagbayagen ni Kuarog a mapan sumakdo. Itay pay met a napan simmakdo. Bay-amon, diak agdigosen. Ay, saan a mabalin. Siak ti mababain no ibaga dagiti tao a ni Kapitan Enteng ket nabangsit. Mayat ata, masikat. Oh. Naa. Ay, atiddog sa manen ti pila idiay ayan ti gripo. Isu ngarud nga uray diakon agdigos. Sayang ti danum, adu ti agkasapulan. Na, sika ti maysa kadagiti agkasapulan, Enteng. Isu nga agdigoska! Apa, nagdagsen daytoy sinakdok a dua a timba. Ne, ni Uncle met dayta masabatka, oh. Apay, Uncle, sadino ti papanam? Dakon idiay barangay hall a ta aldawen. Ha? Kasano ngay daytoy sinakdok a pagdigosmo? Sapay dua a nagdadakkel a timba. Eh? Ay, dayta digos-digos dita. Ket no makabulanen a saanka a nagdigos. Ay, makaammo no dimo ibagbaga. Ay, dakon! Ay, na, ay, diak la koman simmaksakdo. Nabannogak la ngaruden a nagpila. Narigatanak pay a nangbagkat kadagitoy. Ap, ap. Ay, nagrigat a talaga ti sumakdo, Antay. Ay, nasayaat ta nakasakdoka met laengen. Mabiit laeng ta ayabak ni uncle mo ta agdigosen. Enteng! Umayka agdigosen! Awan ni uncle ko. Napanen idiay barangay hall. Ania? Napanen? Ay na, linibasannak manen. Nagna siguro idiay backdoor, a. Ket no inlakkaw diay backdoor? Nagnaanna ngay ngarud a rimmuar. Limmagto man ngatan a idiay tawa. Ha? Naglaingan ni uncle ko. Nagngato ti tawayo, ngem kabaelanna a lagtuen. Nay, apay a dika makatalna, Badong? Magmagnaak laeng met iti sangoanan. Kayatmon sa met a makaungetak kenka. Ammom nga agbuybuyaak iti tibay, umanagnaka dita sangoanak. Dika met ngamin makadlaw. Agtugawka man ngamin. Diak kayat. Na, dinak disturbon nga agbuybuya. Idiayka man adayo nga agpagnapagna. Ikkannak ngarud ti paglodko. Ikkanka? Ket no inlakkonto pay amin a ridaw ditoy balay, tapno saanka a makaruar a mapan aglaw. Apay, ania met ti panangparigam kaniakon? Disturbo laeng dayta a cellphone. Nagrigatka nga ibabaon, nagbuntogka nga aggunggunay, maurasanka no maibaonka dita ruar, ta dayta la agselselpon ti ar-aramidem. Maminsan laeng met daydiay a napasamak, a. Nasaysayaat laengen no saankan nga aglaw, ta uray pannanganmo, madisturbo gapu iti dayta a cellphone. No kasta, saannak nga ikkan ti paglodko? Saan, naigatangko iti bagas daydiay kakaisuna a kuartak idiay bulsak. Aya, ay ket sige ngarud, a. Agbuyaka laeng iti TV. Na, sadino ngay ti papanam? Mapanak maturog, a. Awan met la aramidek. Sige, riingenkanto no aglutoak, ta mapanka manen sumakdo. Wen, ito la gayam. Dina ammo nga adda pampanunotek. Saan a pulos makadlaw daytoy a tuya. Adda madmadlawko, Kagawad. Ania dayta a madlawmo, Kapitan? Kagapgapu laeng ditoy ni Secretary. Naka-face mask. Doble pay ti face mask-na. Apay, adda manen virus? Awan met. Na, uray sika met, naka-face mask-ka. Apay, agan-anokayo? Adda aya virus-ka? Kua ngamin, Kapitan. Awan met maangotko a madi. Awan maangotmo, Kapitan. Padasem man nga ingato dagita dua nga imam. Ay, unayen, ay, makaulaw a pirmi. Ay, toy aglitko ti ibagbagam a makaulaw. Apay, dimo maangot, Kapitan? Gagangayna. Isu ngarud a simmikatak gapu iti aglitko. Saankan a mapan agsakdo, Kuarog, ta adda pay laeng diay sinakdom itay. Ay? Saan met ngamin a nagdigos ni uncle-mo. Nasayaat met, ta saanak pay laeng a sumakdo, Antay. Agbuyaak man pay iti TV. Wen, aginanaka met a. Ha? Antay, kumitaka idiay balay da Tata Badong ken Nana Tuyang, aw. Na, ay sus, apay ngay? Ania ti aramiden ni Pari Badong iti tawa? Lumagton sa met, tay. Ay, wen. Ay, na, ay, delikado. Sapay ket lakayen. Ay, tultuladennan sa met ni uncle-ko. Na, na, ay, ay, sus, limmagton, Kuarog. Pustahan, Antay. Nablaw dagiti sakana. Na. Napilay daytan. Badong! Ayanmon! Napnapanamon, Badong! Ay na, Mare, dimon biruken ni Badongmo. Kasano koma a diak biruken, Mare, ket malemen, ibaonko a mapan sumakdo. Apay, inungtam aya? Kanayonko a nga ung-ungtan. Ta kasano, dayta la agselselpon ti ammona nga aramiden. Nagrigatko nga ibabaon. Ay, isu ngarud a limmagto idiay tawayo a. Kunak. Agpadpadada metten ken ni Enteng. Nagtulagdan sa met. Na, kayatmo a sawen, Mare, lumaglagto met ni Kapitan dita tawayo? Ket wen, ibabaonko nga agdigos. Ngem ammom ti inaramidna. Ammokon, Mare, dimon itulod. Limmagto dita tawayo. Wen, Mare. Ay, diak ammo a no mayat ti pannagnana inton sumangpet. Kayatmo a sawen, nablo metten ti saka ni Badongko? Ay, ket wen a, agasem man diay tawa a linagtona. Naglibas a napan naglaw. Pati diay igatangko iti bagasna, innalana. Ay, unay metten ni Pari Badong. Ay, Mare, uray kadi ni Kapitan ket agkupkupit met. Ay, kanayon a. Aya? Ay, nakaro nga agkupit ni Enteng. Aya, imbag a, no dina kupiten ti kuarta ti barangaytayo. Ah, padasenna nga aramiden ti kasta. Ay, mabalunotko, Mare. Pare, ditoyak man pay uneg ti barangay hall nga agtugaw. Wen a. Mabalin ditoy opisina. Aircon kay. Wen a. Nagpaluda ngamin kay. Adu ti kacacatko a babbalasa. Isu a happy ka? Wen met a. Ditoyak man abaymo nga agtugaw, pare. Mabalin. Wen! Kasla ngamin napigpigsa idi immasidegak kenka. Ay, agtugawkan a. Sumanao ka. Wen, pare. Ay na, nagmayaten ti agtugaw ditoy aircon nga opisina ti kapitan. Naglamuyot pay daytoy pagtugawan. Ania daydiay maangotko, pare? Apay, awan maangotna? Awan. Ay, makaulaw. Sikan sa met, pare. Dika agreklamo ta makiang-angotka. Ay, sika talaga. Ay, timmakderka. Kunakto agtugawka pay. Ay, rummuarak laeng. Amangan no dayta pay anglitmo ti pakatayak. Tata Badong, naggapuam? Ta barangay hall. Agistambayak koma dita. Ngem permi met a naganglit ni uncle-mo. Diak maanusan. Ni, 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 ni. Saanka met a napilay? Apay koma a mapilayak? Ket no nakitadaka ken ni Antik Banang a limmagto idiay taway, a? Ah, daydiay. Nakitayo gayam. Kasta unay a danagmi kenka. Apay koma madanagankayo? Napigsaak pay met. Ken saanka a napilay? Nalaingak, ulinnagtuan iti tao ti pagsasaritaan, Kuarog. Agpadakayo ken ni Angkelko. Ay, ibagam man met ta agdigos, tapno saan a makaulaw ti pay-omna. Kabutengna ngarud ti danum. Adu a kabutengan, danum pay. Badong! Ha? Ni Nana Tuyang, ah. Agungo ni Tuyang, ah. Badong! Kuarog, dengnguem ni Tatam a Badong. Dimo ipalubos a makadayo. Bagayo, eh. Ay, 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 aw. Batannak, Kuarog. Natengngelka. Nasken a maitarayak ni Tuyang. Tanay, adda pangurna. Darasaem, Nana Tuyang. Natengngelko ni Tata Badong. Ay. Diak palubosan. Ay, dimo palubosan. Ditoy pay met sangoanan ti barangay hall ti nagapaanyo. Kasano, Kapitan? Dayta a Badong, kinupitannak la ngaruden, linibasannak pay. Ha? Kasano a diak ilibasan, pare? Pag-load only, dina pay ka. Ay, pare! Gusto! Denggenyo ti referee. Ireklamo ketdi a ni Badong, Kapitan. Ta dayta agselselpon ti ar-aramidenna. Isu a diak ikkan iti pag-load-na. Patien dayta a Tuyang, pare. Ay, pare, kontrolem ngamin ti panagselponmo. No oras ti trabaho, trabaho. Patiem ngamin a ni Tuyang, ta amangan no mauma. Kasano a diak mauma, Kapitan? Ket no narugiannan ti nagselpon, idiaynan nga agmalmalem. Oh, pare. Ay, hindi na kita, hindi kasta, pare. Kinupitan pay kano ni Mare Tuyang. Dakes dayta. Uray kano met gayam sika, Kapitan. Agkupkupitka met, kuna ni Mare Banang. Ne. Agpadpadata met gayam, pare. Kua, diakon uliten daydiay. Amangan no tuladenna. Ay, ala, sumurotkan ken ni Mare Tuyang. Ta ikarom ti basolmo. Apay, dinak kaduaan, pare? Intan! Kaduaan nga ibagbagam. Bilibak a talaga kadakayo ken ni Tata Badong, Angkel. Ania manen ti pagbilibam? Agpadakayo a lumaglagto iti tawa. Ngem pulos a saankayo a napilay. Idi pay dayta nga aramidko, ta ammok ti teknik. Ha? Kasta kadi? Suroannak man ngarud met iti teknik. Nagadu ti rumbeng a masursurom, Kuarog. Saan a dayta lumagto iti tawa. Enteng, apay ti kunam? Kasdiay lattan. Kuarog, aniat kayat a sawen ni Antim? Adda dusa ti basta lumagto lattan iti tawa. Alaka, Angkel. Kuarog, inka alaen diay balonetko. Kunakon kay, mabiit laeng, Antay. Ay, ay, nagtungpal a dagus. Badong! Present? Kunak no agselselponka manen. Addaak laeng ditoy sangoanam. Ay, bannak pay laeng. Sadino ti pangibaonam kaniak? Kasta a, agalistoka. Ala, inka sumakdo. Ay, sus. Nagatiddog manen ti pilay diay gripo. Ket adda manen idiay ni Kuarog. Isakduanna siguro ti pagdigos ni angkelna. Ta saan nga agdigdigos. Ay na, Tata Badong! Unam ngamin nga aramiden ti pangibaonan kenka ni Nana Tuyang. Sakbay ti panagselponmo. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nuyo ken iti direksion, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.